Oh, you have the database now. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Gopi Jana Vallabha Girivanadari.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  Yasodanandana Braja Janarajana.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  Yamunatira Vanachari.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  Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. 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 Gopi Jana Vallabha Girivanadari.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  Yasodanandana Braja Janarajana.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  Yamunatira Vanachari. Yamunatira Vanachari. Tira Vanachari. Yamunatira Vanachari. Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Radha Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Tiger. So today we're on Canto 7, Chapter 4, verses 45 and 46, which will finish this chapter. で、今日はバガバタム第7巻第4章第45節46節です。で、これで、第4章が終わりますね。And we'll attempt to finish the class a little early today because Mahaguna has to go. すいません、今日ちょっと私が早く出なければいけないので、クラスがちょっと短めになります。And this will be my last class for a couple of weeks until I get back from China. でサチャデーバも今夜、中国に向けて立ちますので、バガバタムのクラスは2週間ほどサチャデーバのクラスはお休みです。I'm just looking for the
Let's see, I get back May 8th. Yeah, so I won't be giving class until March 14th. 5月14日、はい。 Yeah, March が 14th. その、次のクラスですね。彼の次のクラスです。 Okay. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Putran Vitikulan Swan. Putram Vipratikulam Swan. Let's see. Putran Vipratikulan Swan. Putram Vipratikulam Swan. Pitara Putra Vatsala. Pitara Putra Vatsala. Upalabante Siksartam. Upalabante Shikshartam. Naivagam Aparoyata. Naivagam Aparoyata. Putran Vipratikulan Swan. Putram Vipratikulam Swan. Pitara Putra Vatsala. Pitara Putra Vatsala. Upalabante Shikshartam. Upalabante Shikshartam. Naivagam Aparoyata. Naivagam Aparoyata. Pitran Vipratikulan Swan. Putram Vipratikulam Swan. Pitra Putra Vatsala. Pitara Putra Vatsala. Upalabhante Shikshartham. Upalabhante Shikshartham. Naivagam Aparoyata. Naivagam Aparoyata. Putran Vipratikulan Swan. Putran Vipratikulan Swan. Pitara Putra Vatsala. Pitara Putra Vatsala. Upalabhante Shikshartham. Upalabhante Shikshartham. Naivagam Aparoyata. Anyone on the internet? Putram Vipratikulam Swan. Putram Vipratikulam Swan. Pitra Putra Vatsala. Pitara Putra Vatsala. Upalabhante Shikshartham. Upalabhante Shikshartham. Naivagam Aparoyata. Naivagam Aparoyata. Achyutagopi, you want to give it a try? Putran Vipratikulam Swan. Pitran Vipratikulam Swan. Pitara Putra Vatsala. Pitara Putra Vatsala. Upalabhante Shikshartham. Upalabhante Shikshartham. Naivagam Aparoyata. Naivagam Aparoyata. Okay, word for word. Putran, Putran. sons. 今日は私がさせていただきます。息子たち。Vipratikulan, Vipratikulam. who act against the will of the father. 親の意思に反して行動する人。 Spawn, their own. 彼ら自身の Pitara, fathers. 父親たち。 Putra Vatsala, being very affectionate to the children. 子供たちに非常に愛情を持っているので。 Upalabhante, chastise. 叱る。
Shiksha Artam, to teach them lessons. 彼らに教訓を教えるために、 Na, not. 何々でない、 Deva, indeed. 本当に、 Agham, punishment. 罰、 Apara, enemy. 敵、 Ata, life. 何々したい、好む。 Translation. A father and mother are always affectionate to their children. When the children are disobedient, the parents chastise them, not due to enmity, but only for the child's instruction and welfare. How did Hiranyakasipu, the father of Prahlad Maharaj, chastise such a noble son? This is what I am eager to know. シリラ・プラッパーダによる翻訳です。父と母はいつも子供に愛情を持っています。子供が不従順な時、父親は敵意からではなく、子供の教育と幸せのために叱るのです。プラフラーダ・マハラージャの父、ヒランニャカシプはどうしてそれほども高貴な息子を折檻したのですか。これは私が知りたくてたまらないことです。And text 46. Kim utanuvatsan sadhums tadrishan guru devatan etat halam raman ashmakam vidama prabho pitu putraya yadvesho maranaya prayojita. Translation. Maharaj Yudhisthira further inquired, how was it possible for a father to be so violent toward an exalted son who was obedient, well-behaved, and respectful to his father? O Brahmana, O Master, I have never heard of such a contradiction as an affectionate father's punishing his noble son with the intention of killing him. Kindly dissipate our doubts in this regard. マハラージャ・ユディシュティラはさらに尋ねました。従順で行いもよく父親を尊敬している高貴な息子に対して父親がどうしてそんなにも暴力的になれるのでしょうか。おブラフマナよ、お先生、愛情ある父親が高貴な息子を殺す意図で罰する聞いたことがありません。どうかこの点に関する私たちの疑問を消してください。Purport. In the history of human society, an affectionate father is rarely found to chastise a noble and devoted son. Therefore, Maharaj Yudhisthira wanted Narada Muni to dissipate his doubt. 人間社会の歴史の中で気高く献身している息子を折檻する例を見つけることは非常に稀である。故に、マハラージャ・ユディシュティラは自分の疑いをナーラダ・ムニに消してほしかった。Om Agyanatamirandasya Gananjana Salaktaya Chaksu Nitam So the last three verses were questions posed by Maharaj Yudhisthira to Narada Muni, who's telling the story. ここ、最後の3節はマハラジ・ユディスティラがナラダ・ムニに聞いた質問でしたね。And so this chapter has mostly been describing the glories of Prahlad Maharaj and what a wonderful devotee of the Lord he was, even though he was only 5 years old. この章は大まかなところ、そのプララダ・マハラージは5歳の少年であったにもかかわらず素晴らしい質を持っていたということを話しています。So by studying this chapter, we learn about the specific qualities that a devotee will
develop as they awaken in their love for God. で、この章を読むと、その神への愛を目覚めたその敬愛者というものはどういう人かということを学ぶことができます。It's also mentioned in this this chapter that Prahlad, the reason that Prahlad Maharaj became such an exalted devotee. そしてなぜパラダマハラージがそのようなその高まったディボーティになったかということもわかります。And what was the actual cause? で、その本当の理由とは一体何だったんだ、原因とは何だったのか。Why did he become such a great devotee? なぜそんなに素晴らしいディボーティになったのか。How did it happen? 何が起こったのか。Because every result has a cause. で、結果があるということはその原因があるということですからね。And bhakti and devotion to the Lord is spiritual. で、主に対するバクティ、敬愛の心というのは精神的なものです。So it can't actually have a material cause. だから物質的な原因というのはないんですね。There's nothing materially good you can do in this world to awaken love for God. 物質的にいいことをしても神の愛を目覚めさせることはできない。If you're performing severe austerities or helping others, で、厳しい苦行をしても、他の人を助けてあげたとしても、that won't awaken you spiritually. そういうことをしても、その精神的に目覚めることはありません。Although it may actually prepare the soil. でもそれはその土壌ね、土を準備することになるかもしれません。Just like if you want to have a garden, その庭、畑を作りたければ、you want to grow some vegetables, そこで野菜を作ろうと思っていれば、then you have to prepare the soil. 土をね、ちゃんと準備しなきゃいけない。But without the seed, you're not going to get a でも plant. 種がなければ、その食物は育ちませんよね。ありませんよね。And of course, if you plant the seed where the soil hasn't been prepared, then it may grow or it may not. でもちろんちゃんとしたその土壌がちゃんとしていなければ種を植えてもそれが大きくなることはないかもしれない。So acting selflessly in the world, そうやってその世界の中でその自分を中心でなく生きてたとしても、giving up selfishness, で自分のねわがままをなくして生きていたとしても、and it's many varieties. でそれにはいろいろなその多種多様な方法がありますけれども、 So acting for the good of others 他の人のためにいろんなことをやる。helps prepare the ground for receiving the seed of bhakti. でそれはそのバクティの種をもらう準備をしているということになります。So how was it that Prahlad Maharaj manifested bhakti? Somehow he must have gotten the seed. How did he get that? でそのパラダマハラージはそのバクティの芽が出ていましたけれども、それをどういうふうにして一体もらったんでしょうか。Huh? From Sri Narada Muni. From Narada Muni, yeah. And how did he meet Narada Muni? でその種をナラダムニからもらったんですけれども、でどうやってナラダムニと会ったんでしょうか。And he was in the womb of his mother. Yes. So, Jai Shri says when Narada Muni was in the womb of his mother, when Prahlad was in the womb of his mother, he met Narada Muni. で今、ジャイシュリさんがおっしゃいましたけれども、パラダマハラージがお母さんのお腹の中にいたときに、そのナラダムニの話を聞いたと。As we remember in the story, the demigods, they feared that the son of Hiranyakasipu would be worse than Hiranyakasipu. でその半神たちはね、ヒラニャカシプの息子はヒラニャカシプよりもさらに悪い悪魔が出てくるんじゃないかと恐れてたわけですね。Yeah, so they wanted to have Prahlad killed. だからパラダマハラージをその子供が殺されることを願っていました。Right? This happens in the material world all the time. でこういうことは物質世界でもよく起こりますね。Our enemy will try and kill our offspring in order to prevent, to weaken the enemy. その敵がその攻撃されないように、さらに攻撃されないように、その相手のその子孫をね、
こう、根こそぎにする、根絶やしするってことはよく行われます。So Narada Muni stopped the demigods, and then he protected Prahlad Maharaj during his mother's pregnancy. で、ナラダムニはその半神たちがやろうとしていることをそこで止めて、そのお母さんが妊娠している時にそこに行ったんですね。And he instructed Prahlad Maharaj while he was in the womb. で、お腹の中にいるパウラダ・マハラージに向かって教えを説きました。That's very significant also. それも非常に大切なことです。So more and more, even medical science is learning how much the fetus in the womb of the mother is conscious and affected by the external environment. でも現代のその科学者たちも、その医学でも、お母さんの体内にいる胎児というのは、そのいろいろな外部的なことを吸収しているというふうに証明してきています。Especially by the consciousness of the mother. で、特にそのお母さんの意識に影響されることが強いと。Because there is such a connection between the mother and the child, physically, mentally, emotionally, and spiritually. お母さんと胎児というのは精神的にも肉体的にも強くつながっているから。Even in our own body, our own body is one with our mind. で、私たちの肉体もまたマインドと一つのものです。The cells of the body immediately respond to the thoughts and emotions that are produced in our mind. 肉体の細胞というものはマインドの中で作られた思考、そして感情に直ちに反応します。You can even demonstrate this we can demonstrate this for ourselves. そのことは自分でね、やってみてもわかるでしょう。You can imagine in your mind. で、マインドの中にまず何かを想像するね。There's a lemon there. 例えばレモンがあります。You cut the lemon. レモンを切りますね。You bite down on it. で、それをちょっと食べてみる。噛んでみる。Right? And you can almost feel the sourness, right? で、口の中にその酸っぱさがね、こう出てきますよね。And the cells immediately experience that thought. で、そうやってその体の細胞というのはマインドの中にあるその考えをすぐにそうやって体で体験するんですね。And that, because the baby is connected to the mother's body so intimately, the baby's body and consciousness receive that. で、お母さんとそのお腹の中にいる胎児というのはそういう強いつながりがあるために、でお母さんの影響を強く受けやすいわけです。So if the mother is feeling afraid, お母さんが怖いと思っていれば、the baby feels afraid. 赤ちゃんも怖いと思う。If the mother feels happy, お母さんがハッピーであれば、 the baby feels happy. 胎児もハッピーになる。And, words have vibrations. で、言葉というのもそのバイブレーションがあります。響きがあります。Angry words 怒りの言葉は have an angry vibration. 怒りのバイブレーションがあります。Loving words have a loving vibration. その愛を込めた言葉というのはそういうバイブレーションがあります。So all these subtle causes and effects. そういう目に見えないね、その原因というのがやっぱりその赤ちゃんに影響を与えるんですね。I think there was a famous Japanese scientist called Dr. Emoto. 江本さんという日本の有名な科学者がいます。Very similar to Banaswami's name, Enomoto. バヌスワミの昔の名前は榎本さんって言いましたけれども。So he conducted many experiments trying to, of course, everyone now in science knows the connection between the body and mind. There have been many studies, but early on, scientists didn't really understand the connection. で、その以前はね、その科学者というのはマインドと体の関係というのがあまりよくわからなかった。今でこそ、そういう研究は非常に高まっていますけれども。So he wanted to demonstrate on the physical level the connection between the mind and the body, between thoughts, the physical world, the mental world and the physical world. で、その榎本さんという科学者は、
その物質的な世界と物理的な世界の関係というものをね、その証明しようとしたんですね。So you've heard this before, haven't you? No, you haven't heard about Emoto-san and his experiments. So anyway, what he did is he took different jars of water. で彼がそのいくつも、道を書くじゃなかったの、道を書くさんじゃなかったの。What's that?はい、いくつかのね、その水の入った亀を用意したと。What did he use? No, I thought it was a 書く道を。The who did that experiment. They wrote about the books, but it's okay. Anyway, he labeled, like one jar of water, anger. I hate you. その水の入った入れ物にね、その一つにその憎しみというようなね、レベルを貼った。And the other one he put, I love you. もう一つはその I love you ね、愛してますと。And then he froze the water. で、その水を凍らせたわけです。So when you freeze water, で、水を凍らせると、it creates crystals. で、水がその水晶っていうか、水晶Like snowflakes. そうクリスタルになるんですね。その水晶になって。Like snowflakes. 結晶になります。で、その雪もね、よく見るとそれ結晶になってますよね。Like have you ever seen a snowflake floating down? で、雪がこう降るときにね、それよく見たことありますか？ So if you can capture it, で、それを手に取れば、and you can look at it under a microscope. で、それを顕微鏡でこうよく見てみるとね。In almost every case, you'll see a beautiful geometric design. で、その雪には、それぞれその雪の結晶が見えるんですね。非常に美しい結晶です。So the jars that were labeled with loving thoughts had beautiful designs. で、その愛のね、その言葉をかけられた、その入れ物の中の結晶は非常に美しい結晶だった。And the jars that were labeled with anger and these lower vibrations, they had very ugly kind of unformed, just parts, just broken apart. で、その憎しみとか怒りとかね、そういう言葉をかけられた水の結晶というのは、きれいな結晶にならないで、そのバラバラになったり、歪んでたり、そういう結晶になってしまった。Of course, many scientists, they kind of balk at his experiments. They didn't find them that substantial. で、科学者の多くの人たちは、それがね、ちゃんとした実験ではなかったっていう人もたくさんいたんですけれども。Or it wasn't enough to prove that negative thoughts hurt the body. で、その否定的な考えが肉体に影響を及ぼして肉体を痛めつけるっていうその確証はないというふうに言った科学者もいました。But it did show that the physical element water is affected by mental vibrations. でもその心理的なバイブレーションによって肉体、物理的なものが影響を受けるということは実証されました。And our body is 70% water. Our cells are 70% water. で、私たちのその体の細胞というのも 70% は水です。But science has demonstrated now で、今はね、その科学者もそれを証明することができる。that when you have negative thoughts, it creates stress in the body, で、その否定的な考えがあると体の中にストレスが生まれます。which produces a lot of negative hormones. で、そこで否定的なホルモンが出てくる。And that affects the cells. で、そのホルモンによって細胞が影響される。It affects the DNA of the cells. そしてその細胞の DNA に影響を与える。The DNA is the brain of the cell. DNA っていうのはそれぞれの細胞の一番大切な脳のようなところなんですね。All of the function of the cell is coordinated by the DNA. その細胞の働きというのは DNA によって決まってきます。And the DNA is little strands with little caps that keep the strands together. で DNA っていうのはこの糸みたいなのがこうあってね、そのキャップ、called telomeres. ティラマイヤというわからない日本語は。And when you're stressed out, those caps
get destroyed, and で、 the そこに DNA キャップ、その unravels and the cells die. DNA の糸の先にキャップがついてるんですけれども、ストレスが起こると、そのキャップがこう外れちゃうんですね。Or they mutate. あるいは、もっとそれがいろんなふうにこう増えてくる。So that's what cancer is. で、それがそのがんの細胞ですね。It's cells that are produced that can't function the way they're supposed to. で、そのがん細胞っていうのは、そうやって増えていった細胞がね、ちゃんとした体の動きをすることができない。ただただこう増えていくだけで。Anyway, this leads back to the point that the baby in the womb is very much affected by the environment, the mother's environment, and then the external environment. 最初の手に戻りますと、その胎児というのはお母さんのそのバイブレーション、そして自分の外側にあるいろいろさまざまなものの影響を受けるということです。Just like we are. 私たちもそうですね。 So if we're hearing mundane sound all the time, or we're always arguing with each other, でいつもその世俗的なことを聞いていたり、あるいはその口論をしている、そういう音を聞いていたら、 or we're feeling unsafe, あるいはいつもその自分はここでは安全ではないというふうに感じていたら、 this affects the child in the womb. それはそのお腹の中の胎児に影響を与えるんですね。 Similarly, if we're hearing transcendental sound で vibration, 同じようにその超越的な音をいつも聞いていたら、 our consciousness is being purified, 意識も浄化されますし、 and we feel whole and complete and uplifted. そしてその自分はその完全である、完璧であるという気持ちになって、で心がこう上がってきますね。 So if we're feeling like that, でそういうふうに私たちが感じていれば、 that influences our children でもちろん子供にも影響を与えます。 in a positive way. 肯定的な方法でね。 But generally, the children are, especially in their early years, they replicate the consciousness of the parents. で小さい子供というのはその親のその意識をこう反映してそれをちょっと真似するね。 That can be very favorable or not so favorable. それがいいことでもよく反応するかもしれないし悪く反応するかもしれない。 So Prahlad Maharaj, from the time he was in the womb, he had the influence of a Mahabhagavata devotee, Narada Muni. でプララド・マハラジはお母さんのお腹にあったその胎児の頃からマハバガバタであるナラダムニの影響を受けました。 Even before his birth, his Krishna consciousness had awakened. だから生まれる前にね、もうすでに彼のクリシュナ意識というのは目覚めていた。 So that was most of the story. でそれがここにあるお話の大部分でしたね。 And now at the end, basically the last three verses are the same question. で最後の3つの説というのは同じ質問が繰り返されています。 How could a father want to kill his son? なんでそのお父さんがね、子供を自分の息子を殺そうとなんてしたんでしょうか。 Especially a son who was so innocent and pure. で特にそんなね、その純粋無垢な子供、そんな子供をなぜ殺そうとしたのか。 If Prahlad had been a horrible demon, もしパラダマハラジがひどい悪魔だったとしたら、 sometimes, parents have sons that become mass murderers, right? 自分の子供がその大量殺人をするような子供になった、そういう親っていうのもありますよね。 Sometimes the parents, they have to turn in, they have to call the police on their own children, say, look, this person's, really dangerous to me and to everyone. Please, come get him. で両親が警察に電話をしてね、これ自分の子供だけれども、もう非常に危険だと、他の人にも危害を加えるだろうし、自分自身にもね、危害を加えるかもしれない。というふうに警察にレポートしなきゃいけない親だってあるわけですね。But Prahlad wasn't like that. プララドマハラジはそういう子供ではなかった。He had no envy towards anyone. 誰に対してもその妬み心を持つことはなかった。Even his father, who was trying to でお kill 父 him. さんだってその自分を殺そうとしているお父さんにさえその妬み心はなかった。That's the symptom of a great devotee of the Lord. それこそが主の偉大な敬愛者の兆候なんですね。He has no hate towards anybody else, 誰に even if he's hated. ね、誰に対してもその憎む心を持たなかった。たとえ自分が憎まれたとしても。
And he's fully happy within and only concerned about the happiness of others. そして心の中では常にハッピーでいられて、他の人々のその幸せというものをいつも願っていた。And so Yudhisthira he just can't understand how is it that Hiranyakasipu could hate such a person. で、ユーディストラはね、そんな素晴らしい人をなぜヒラニャカシプーはそうやって憎まなきゃいけなかったのかということがとても理解できなかった。And so he wants to hear from Narada Muni, how is this そ possible? こでナラダムニから聞いてるわけですね。なぜこんなことが可能なのか。So we can understand what the next chapter is going to be, 次のチャプターは面白そうですね。どんなことになるか期待できますね。which is going to be Prahlad Maharaj, the saintly son of Hiranyakasipu. で、次のチャプターのタイトルは、パラダ・マハラディ・ヒラニャカシプーのその神聖なる息子というタイトルですね。So it's going to explain, in detail what occurred what occurred in the relationship between Prahlad Maharaj and his father. で、その次の章では、そのプララダ・マハラージと彼のお父さんの間に一体どんなことが起こったのかということが書かれています。Yeah, there were different things that Prahlad Maharaj did that made his father で、プララ furious. ダ・マハラージがいろんなことをしたんですけれども、そのことによってお父さんがもう激怒したわけですね。Narada Muni is going to explain で、 that. ナラダムニがそのことを一つ一つ説明していってくれます。And so we'll see more and more in this chapter the qualities of a great devotee, Prahlad Maharaj, as opposed to an envious demon like Hiranyakasipu. で、次の章の中では、そのパラダ・マハラージの素晴らしいディボーティーとしての資質、そしてその妬み深い悪魔のようなお父さんのね、その資質について書かれています。And of course, by hearing this story, we are also meant to reflect upon ourselves, and so that we can see the demoniac qualities that we have. で、そのお話を読むことでもって、その自分にそれを当てはめてみてね、自分がどんなにその悪魔のような質を持ってるかということをちゃんと見なきゃいけない。So that we can decide to let those go で、そういうものを手放すというね、選択ができるように。 instead of maintaining them. で、そういう質というのをずっと持ち続ける代わりに。 Because those qualities will not disappear というのは、そういう質っていうのはね、ただもう自然に消えていくわけではないんですね。 automatically. Mm. So when we're hearing the transcendental vibration, we become uplifted and purified. で、超越的なその音を聞くと、より心がこう上がってきてね、そして純粋になってくる。Right? But then, like a rubber band, でも、そのゴムのバンドのように、 our consciousness snaps back to our conditioning. で、私たちの意識というのは、こうやって伸びてもまた元にこう戻ろうとしますよね。そうやって意識がこう物質的なものに戻っちゃう時があるんで And す we ね。 maintain this false image we have of そ ourselves. して自分が持っているその偽の自分のイメージを持ち続けてしまう。 Yeah, we keep the anger going, で、怒りを持ち続けたり、 and the fear and the envy. 恐れや妬み心を持ち続けてしまう。 But if we see what we're doing でも自分が一体何をしているかということが分かれば、 and we want to change, それを変えたいと思えば、 then we can bring those tendencies to consciousness, でそういうその傾向ね、悪い傾向というのをその意識の中に持ってきて、 and we can confess them to the Lord 主にそれを告白して、 and ask for help, で助けを求め、 and we can change. 変えることができる。 That's the human consciousness can improve. そして人間のその意識というのが改善されていくわけです。 So we'll also learn from this story the qualities of Prahlad that we want to imbibe and the qualities of Hiranyakasipu that we want to let go of. で、次の章の中からは、その私たちがその得ていかなければいけないパラダ・マハラージのような資質、そして手放さなければいけないヒラニャカシプーのような悪魔のような資質のことについて、学ぶことができます。So by the time I give class again, you probably will finish chapter 5. 私が次にクラスをするときはもうそのチャプター5終わってるかもしれないですね。 I'll try and read along. で自分でも読んでみます。Okay. Thank you so much for listening.
どうもありがとうございました。 We'll take a few reflections before we end the ク class. ラ We've ス got を a couple 終 of わる前 minutes. に少し感想、ご意見ありましたらどうぞ。 What did you take away from this chapter? で、この章でね、自分が学んだこと、何かありますか？ Look at our own human qualities Yes? that we have in our heart. 自分が心の中に持っているその悪魔のような質というのをね、ちゃんと見なきゃいけない。 So by doing that, then what happens? でそうすれば何が起こるんでしょうか？ At least we can start to change. To start. 少なくともその自分が変わり始めることができる。 Yeah, we can say, I don't want to be such an angry person. そんなね、いつも怒ってる人になりたくないと。 Or more understanding, もっとね、人のことを分かってあげる人になりたいと。 not react suddenly. Right? で、すぐにね、その人にこう反応しちゃうような人にはなりたくないと。 Was there anything about in this story that you remember that impressed you, made an impression? で、このお話の中でね、その印象に残ったこと、頭にちょっと残ったことはありますか？ Bhakti coming from association with devotee who having this bhakti. Yes. で、バクティというのは、そのバクティを持っている人とのその交際によってバクティを得ることができる。 Especially Vishwanath Chakravarti, he points this out. 特に Madhurya Kadambini. 特にビシュバナタ・チャクバルティやマドゥヤ・カダンビニの中でこういうふうに言ってます。 And he explains that, and this is actually, this goes back to the point of how this whole story began, really. で、それはこの話が一体なぜ始まったかという、そのポイントまで戻りますね。 Because the original question was, it appears that the Lord is not equal. で、そのオリジナルの質問は何だかというと、その主がね、みんなに平等ではなかったように思えた。 Normally, the demons get punished and killed. 普通はね、その悪魔というのはその罰せられて殺されると。 Yeah. Sri Shapal was killed by the Lord, but then he was liberated. でシュシュパラは主によって殺されたんだけれども、最終的には解放を得た。 So it appears that some get bhakti and some don't. だからバクティを得る人もいないし、得ない人もいる。 And so Bhakti, Vishwanath Chakravarti, he explains that Bhakti comes into the material world through the devotees. で、ベシュバナタ・チャクラバルティはバクティというのはディボーティを通してこの物質世界に現れるというふうに言って And い they ます。 move around in the material world. そして物質世界をこう漂って、 And the souls that contact these devotees, their bhakti awakens. そしてそういうディボーティとのコンタクトがあるとバクティが目覚める。 And bhakti is actually already there within the soul. でバクティというのはそれぞれの魂の中にすでにあるものなんですね。 Just like fire is already there in the wood. で、その木そのものを見たときに木の中にはもうすでにその火の要素というのがあるわけです But ね。 it needs to be ignited by fire. And then Demo. it comes out. 本当のその燃えてる木と接触することによってその木が燃えてくる。 Anything else? Yes. In today's class, when in the beginning was explaining about the material qualifications, it's not actually with that qualification, your original nature you cannot revive. The spiritual qualities cannot come out. Like sometimes we see we can do nice cooking, but that's not a qualification to revive your bhakti. So she was saying that material sacrifices and activities, good works, Good works. will not awaken us spiritually. でもその物質的にいいことをしてもね、その精神的な面が目覚めるわけではないと、その最初の方で言いましたね。 However, it may make nice soil soil. for the seed to でもそうや grow. っていいことを物質的にいいことをするということは、その種をまく前の土壌をね、肥やすということです。 Okay, very あり good. がとうございます。 Thank you, Mahaguna, for all your 18 days of translation. We thank all the devotees in Japan.
Pan for taking care of us so nicely and being so enthusiastic in all the programs. で、日本のね、ディボティの皆さんも、私たちが行くところで、もう本当に大変よくしていただいてありがたいと思ってます。そして皆さんの熱意にも高く感謝いたします。So I just encourage you to keep taking care of yourself. で、そうやって自分自身のこともね、ちゃんと面倒見なきゃいけない。And take care of others. そして他の人も面倒見なきゃいけない。And that's the most important thing. で、そういうことが私は一番大切なことだと思います。To improve in your relationships で with そうや each っ other. てお互いのその人間関係をね、より良いものとしていくということがね。We're on the wagon train. で私たちはそういう一緒に馬車でこう旅している中ですから。 And the wagon train's, protected and strong. で、それがちゃんと守られていれば、守られて強くなっていれば、一緒に行くことができるね。And it's really our sadhana. で、それこそが私たちのサダナだと。Because our relationship with Krishna is actually reflected in how we relate with each other. で、私たち Can't と separate クリシュナとの関係というのは、自分がどのように他の人とね、付き合うことができるかということに映し出されてくる。And Prabhupada says, no one should be neglected. で、プラバパートは、もう誰を無視してもいけない。というふ Everyone う is に言ってます。 precious. みんなそれぞれがね、素晴らしいものなんだ。価値あるものだ。But we make mistakes and we do neglect each other. でもちろん間違いをしてしまうこともあるし、無視してしまうこともある。And so we have to speak up to each other when we're not feeling well or something goes on, and then we have to clear だ it から up. 何かが起こったら、やっぱりお互いに話し合ってね、それまたどういうことを考えているかということをはっきり言い合わなければいけない。So I just encourage you all to keep on doing what you're doing. だからね、皆さんに今やってることをずっと一生懸命続けてやってくださいというふうにお願いしたいと思います。 Serve each other, お serve 互いに使え Prabhupada, て、プラバパタに使 serve Lord えて、 Chaitanya. チェタニャシに使えてください。 And we'll see you back in November. で、私はまた11月に帰ってきますので、その時またお会いしましょう。Panchakapataruvyascha kripa sindhubheva patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo. Nitai Gaur. ありがとうございました。ました。Sayonara.